qu'enfin je suis un chameau. Permettez que je vous agresse, ce qui veut dire en d'autres mots, veuillez agréer ma tendresse. Comme j'ai la réputation d'irréductible peau de vache, je livre à votre discrétion cette faiblesse que je cache. Il me vient comme une douceur, il faut l'extraire, j'en ai peur. Puisque me voici dans vos bras, et bien que je sois une peste, constatez que je ne mords pas et permettez qu'ainsi je reste. Si pourtant par goût personnel vous préférez que je vous brusque, c'est votre droit le plus formel et on y soit qui s'en offusque. Mais cette sorte de langueur, j'en faire, quel malheur. La garder, vous n'y pensez pas. Je n'en ai vraiment pas l'usage. Auriez-vous oublié déjà que je me dois d'être sauvage. Vous me frôliez du bout des doigts, vous me preniez pour une brute. Mais quand aujourd'hui je vous vois, dois-je penser que vous le crûtes. Mais j'y songe, cette douceur, est-ce vraiment un grand malheur? Je puis bien la garder aussi. Et l'on dira, puisque l'on cause, que nous voilà mal assortis, à moins que la plaisante chose, puisque semblable est notre lot, et qu'au fond je suis une teigne, étant vous-même chameau, on nous loge à la même enseigne. Mais s'il est question de bonheur, nous pouvons garder ma douceur. Et si je vous fais toujours peur, ne changez rien, c'est bien meilleur. Meilleur. En réalité, la colombe ne fut pas mon premier public. Bon, j'avais déjà chanté pour ma petite sœur dans la salle de bain. Oui, ça résonne très très bien. Vous devriez essayer. Ensuite, on m'a prêté une guitare. Enfin, une guitare. Ça avait la forme d'une guitare, c'était une sorte de vieille caisse. Il y avait 6 cordes quand même, mais métalliques, qui faisaient mal aux doigts. Enfin bon, on appelait ça guitare. Et maman lui avait taillé une housse dans un édredon vert pomme, doublé de satinette rose, très très jolie, hein, très jolie. Et je l'emportais partout sur mon dos. Et quand j'ai voulu connaître le vent, la mer, l'amitié, je suis allée à l'école de voile des Glénans. Et là, évidemment, le soir, à la veillée, après avoir porté des bateaux toute la journée, après avoir tiré sur des écoutes, après avoir été mouillé, séché plusieurs fois, on se reposait, puis on chantonnait. Alors, comme j'avais ma guitare, je connaissais 4 accords. Oui. Voilà. Oui. Voilà. Et je les jouais sans arrêt. Bien sûr, je les jouais toujours. Et alors, il y avait un garçon qui avait apporté sa clarinette, à ses risques et périls. Hein. Et à force d'entendre ça, on avait trouvé une petite musique qui faisait ta da da ta da da ta da ta da da ta da da ta da da ta da ta da da pendant des heures. Ta da da ta da ta da da ta da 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 ta da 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 da. Et après ça, un peu plus tard, avec la nostalgie, avec les souvenirs, c'est devenu une chanson.